Schoß, ab in d' Garage, ich muss dir ebbes zorgen. Da steht des gute Stück. Was hast du denn gegönnt? A bayerisches Meisterwerk. Is zwar em Pap seiner, aber am Wochenend gheert er mir. Treten Sie heran und staunen Sie. Perlmutt, Mehrschichtlackierung. Drei Fünfer-Schlappen auf 21 Zoll Leichtmetallfelgen. Sitze aus Alcantara-Leder mit Rautensteppung und Doppelnaht. Und unter der Haum hammer noch a ganz besonders Sahnestück. V8 Biturbo mit Lachgaseinspritzung. Der druckt de Bandscheib aussi. Wow. Ja, wow. Jetzt fahren mer aber schon zuerscht zum Schachtelwirt, was gegen en Hungertor. Und danach ab in d' Borzen für en gschmeidigen Atomsuff.